gawp kei khawng a Kawlpi khawng a nuam pet pet khawng a Kawlpi amau zong GD khawng a ngen khawng om sam in a maw. Amah bel yo ta e maw. Ei bel u pen hi na kei bel kum unau 12 kha u ba ma ya ci pai ta ma e. Ana ya u na bel hi sam lo. In luai ca maw. Ei na ni nu te ei ma bak sa ei ca ma maw. Tua ca kei bel ngaihsun na lo. Khawng na ma khawng khek ziau. Amah a bel teng bang en ni a pai nuam ta. Tua pa pe amah la 35 bang sa ciang. Ei mi ma Kawlpi te ma ina. A min gen ang thei nu ta yang gen kei. Tua dan khawng mu ma. Tua kam kala medicine pa bel. Ko bel khamtung mi sum le pai bel na lawm lo, nei lua na lawm lo. Inn lam khawng mung kham kul lo. Ko bel an yak ding na zong mung kham kul lo bang ci le lo khawng sim ko mi ciang ba. Ko bel Kawlpi a om ni ting na zong tawm te nai ciang no lam ma iat kei le. Semsem ai ca um ke, amah kum cing lua lun na hi lo ta. Pan ci si lun pi. 18 le an mai sia lun ai ca maw a tak tak maw i thei kik ciang. Maw hei i tam. ဘာရင် အခုနက တကယ်အိပ်ပျော်သွားတာ။ ဟာ တစ်ချက်ကြားတာနဲ့ အခုဆိုရင် မျက်လုံးပြူးသွားပြီ။ မေရီရှားအနေနဲ့ သူ့ရဲ့အကြောင်းမပြောခင်မှာ ကျွန်တော် ခုနက ဒေါ်စုဖာပြောတဲ့အကြောင်းကို နည်းနည်းပြန်ပြောချင်တယ်။ ဘာလဲဆိုတော့ ကမ္ဘာပေါ်မှာဆိုရင် USA တွေက အုပ်ချုပ်တယ်နော်။ USA က ပထမဖြစ်တယ်။ ဒါပေမဲ့ USA ခန်းတဲ့အတန်းနဲ့ သူကရှင်းတယ်။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော်တို့ Bowling Green, Kentucky မှာ ဒီ Bowling Green မှာ ကျွန်တော်တို့ refugee တွေအားလုံး ကရင်၊ ကယား၊ ချင်း၊ ယုန် ပေါ့နော်။ အဲဒီမှာ အာဏာအရှိဆုံးတစ်ယောက်က ကျွန်တော်တွေ့တယ်။ ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ ဒီမနက် ကျွန်တော် ဘုရားကျောင်းမလာခင်မှာပဲ သတင်းကြားတယ်။ မြောက်ကိုရီးယားက Kentucky Bowling Green ကို ဒုံးကျည် နျူကလီးယားနဲ့ ပစ်တော့မယ်ဆိုတော့ ဒုံးကျည်နဲ့ ပစ်တော့မယ်ဆိုတော့ ဆက်တဲ့ပြောင်းလို့ပြောင်းရ ဘုရားကလည်း တစ်ပတ်လောက် မီးမှောင်မယ်ဆိုပြီးမှ သူ ဝါမမအားလုံး ကျွန်တော်လည်း အကုန်လုံး မြင်ထားတယ်။ မေရီရှားအနေနဲ့ ဆက်သွယ်တဲ့အကြောင်း ပြောမယ်ဆိုရင်တော့ ကျွန်တော် ဦးစွမ်း ဟိုတုန်းက ကျွန်တော်အိမ်မှာ အိပ်ရင်းနဲ့လည်း သစ်ပေါက်တတ်တဲ့ ကျွန်တော်သူငယ်ချင်း အဲ့ဒါ မလေးရှားမှာ ကျွန်တော်နဲ့ အရမ်းခင်တယ်။ ကျွန်တော်လည်း တအားသောက်တယ်လေ။ တအားသောက်တော့ အခု ယုန်ကြီးပေါ့နော်။ ကျွန်တော်က မလကာမှာ တကယ် ဟိုခန်းကအကျယ်ကြီးငှားတာ။ ဟိုခန်းမဟုတ် office ပေါ့နော်။ အဲ့ဒီဟာ ပေါ်ထား အကောင်ငှားထားတာ။ အဲ့မှာငှားတော့ ကျွန်တော် သူဌေးဆီမှာ လူသွားရှာတယ်။ အလုပ်သွားရှာတယ်။ လူအများကြီးလိုတယ်။ အယောက် 50 လိုတယ်။ ဆိုတော့ အဲ့ဒီမှာ ကျွန်တော် ခင်တစ်ခေါက်တည်းတော့ အားလုံးက ယုန်ကြီးတွေပဲ ကျွန်တော်ရတာ။ ဆိုတော့ ပတရာရာကနေ ဘတ်စ်တစီငှားပြီးတော့ ယုန်ကြီးပဲ အကုန်လုံးဖြစ်တယ်။ အဲ့ဒီမှာ ဦးစွမ်းက ကျွန်တော် အဲ့နဲ့ ကျွန်တော်ကတော့ အေးဆေးထိုင်နေတာ။ ည 9 နာရီတော့ အပြင်မှာ ဆေးလိပ်သောက် ဖုန်းလာတယ်။ ဖုန်းလာတော့ မေရီရှားအမေဖြစ်နေ။ ဟယ်လို အလျာလား။ ဘယ်သူလဲ။ ဒီလိုမျိုး အသံကောင်းကောင်းလေးနဲ့ ဘယ်သူကလဲ။ ဘယ်သူဖုန်းလာခေါ်လဲဆိုပြီးမှ ကန်လိုက်တော့ အေး အလျာတော့ နေကောင်းလားလို့မေးတော့ သူက ရှက်လို့ ဖုန်းပြန်ချလိုက်တယ်။ ကောင်းပြန်ချက်တော့ ဘယ်သူပါလဲလို့ အလုပ်ရှင်ကလာပါ ဘယ်သူလဲဆိုပြီးမှ ကျွန်တော်ပြန်ခေါ်မလို့လို့ ပြန်လာတယ် ဖုန်း။ ဟယ်လိုပြန်ပြောတာနဲ့ သူမပြောရတော့ ဖုန်းပြန်ချတယ်ပြန်။ တောင်းခေါက်မြောက်တော့ ဘာပဲဖြစ်ဖြစ်ဆိုပြီးမှ သူက ဘာ Johnnie Walker များနည်းနည်းသောက်ထားလာမယ်။ အာ တင်ကြည့်မှ မချတော့ဘဲနဲ့ အသံကျယ်ကျယ်နဲ့လာပြောတော့တာ။ နေကောင်းသလား ဘာငယ် ဘယ်မှာနေလဲ။ ဟာ ကိုယ့်ကိုတစ်ခါမှမတွေ့ဘူးနဲ့ ဘာလို့ဒီလိုစကားလာပြောလဲ ဒီကောင်မ။ အာ ဒီကောင်မဆိုရင်တော့ ပိန်လည်းသိပ်မပိန်ဘူး၊ ဝလည်းသိပ်မဝဘူးဆိုတော့ မဆိုးဘူး၊ တွေ့ကြည့်မှဖြစ်မယ်လို့ပြော။ ကိုတာရာယာမှာ အဲ့ဒီဆိုင်နားမှာ ဘန်ကောက်ဘဏ်အောက်မှာစောင့်ပါလို့ ကျွန်တော်တနေ့ချိန်ထားတယ်။ ဟုတ်ပြီ။ သူက သူ့ဖုန်းကလေးကလည်း သေးသေးစွတ်စွတ်ပြက်ပြက်လေးဆိုတော့ ကျွန်တော်လည်းသိပ်မကောင်းဘူး။ ကျွန်တော်ဆိုရင် ဒီမှာ သူဌေးတွေရဲ့ဖုန်း၊ ဒီမှာ အလုပ်ရှင်ရဲ့ဖုန်း၊ ဒီဘက်မှာက ဒီစားတွေဖုန်း။ ကျွန်တော်ဖုန်းသုံးလုံးကိုင်တယ်။ သုံးလုံးစလုံးက ကင်မရာပါတယ်။ တကယ်အဆင်ပြေတယ်ပဲ။ ဆိုတော့ ကိုတာရာယာသွားပြီး သူ့ကိုသွားတွေ့တော့ ကျွန်တော်ကဒီလိုပတ်တယ်။ သူကလည်းဒီလိုပတ်တော့ တနေ့ကောင်မတွေ့နိုင်ဘူး။ နောက်ဆုံးမှာ ကျွန်တော်ဖုန်းပြောတဲ့ နည်းပဲမှာလည်း အဲ့ဒီအောက်မှာပဲပြောတော့ ရှေ့မှာတယောက် ဝတ်တူချစ်တဲ့ကောင် တယောက်တွေ့ပြန်ရော။ ဟာ ဒီကောင်မမြင်ကြည့်တယ်။ ဦးစွမ်းညီမဆိုတော့ ဒါလည်းဖြစ်ပြန်တယ်။ အားလိုက်တယ်။ အဲ့ဒါနဲ့ကျွန်တော် အဲ့ကောင်မကို အာ ဖြစ်နေကိစ္စမရှိဘူး သနားတယ်။ နေလည်းပူတယ်။ အေးတက်လိုက်ပြီးမှ ပြန်ခန့်လိုက်မယ်ဆိုပြီးမှ အဲ့ကောင်မကို မရှိမဆိုင် အဲ့မလေးမဖြစ်နေ။ ဖုန်းပြောပြောတက်လိုက်နဲ့ သူ့နောက်ကနေ တင်းချစ်တာ။ အဲ့ဒါနဲ့ လာကြည့်တော့ ဟာ မင်းပါလေ။ ဟာ မလေးလိုလာပြောတော့ ကျွန်တော်တော်တော်လန့်သွားတယ် အဲ့ဒီမှာ။ အဲ့ဒါနဲ့ နောက်ဆုံးမှ သူနဲ့တွေ့။ သူနဲ့တွေ့တော့ တဲလွင်ဆိုင်မှာ ထမင်းစားတယ်ပေါ့နော်။ ထမင်းစားတော့ သူလည်းသိပ်မကြီးရေး၊ ကိုယ်လည်းသိပ်မကြီးရေး။ ဒီကျတော့ အတူတူစားဆိုတော့ ကိုယ်ဟိုဖက်လဲတဲ့အချိန်မှာ သူကသေချာလေးကြည့်။ အဲ့မှာ ရမာတဲ့အချိန်မှာ တိုက်ခိုက်တယ်လို့ပြောတဲ့အချိန်မှာ သူက သေချာလေး။ ဒီလောက်ပါပဲ။ Pen nuam te man ciang a, hong ding ding a, amah a kigingna a kipia, a kigingsak khol suak ve hang maw. Tun nuam hi lamah a na mah hong pato le hen la. A hong khen koi kikhen hiam? A khenna, a khenna mahmah za nuam hi. A khenna mahmah khen to khen hiam? Hong khen ci limlim ai sa, a khenna, hong khen masa photphot le hoih. Thei khol. Ko pen, i bang ama sang ka neu zawk pen hang a, kei tangval amau hi tantan phai. Bak sung sung in, bak li phong zon thei mongmong ai. Pen ciang a, bang hi a, ong mu nop pian man a, lamzik khawng a, mi pe zong kineih mongmong, a mi pe zong pen lamzik khawng a om dan hi zong. Tua, i tua zong zong in tua, i teng dan hi mai nge. Nang a din nang e, chitu mai lo dia. Ka kingai dan pen. Kei pen Malaysia om masa, Malaysia pe a pen amau naupang tak a in. Bawng bi zong teng nai lo kising nai. Tua Malaysia kum 5, kum 2005, 2008. pei masa hong a pen. Kong saya sen mi giat bang tangval sipsip. Khat pa bang tangval hi a sam kang lo. Ka can piau e. Jesu i dan ding tam dan ding ca. Tun sum la tut lo hi ei saya om lo sia pen zu la vat hi pen hi sia sum nei om lo. Inn tei di hi ciang in laibu neu hoi khat lei. Tua mi laibu pen bang gil ne hei ci le. Tawng za la dak tua za. Dang li dang la dak lem pia ding in dang kong a tua te kong tua za. Tua ci. Mai dum mai li ba gil ding in tua pen sum i kawm a koi ding. Inn tun ciang a sum pen ci nga tu bang sum i tawp piak kha lo ding in. I ngaite tungah a mangngilh kibang ning e. A zing ni cia sui kia dingin sum pen dih ka sin tua laibu neu mahmah hi ve aw tua. Laibu neu mahmah tua neu pawl khaw se sum pen khaw no khaw le si. Tua pen amau pen nungei nanu pen na ngai na ne lem sim ding ne sim siang ni cai. Tua bu dan nu ka kiu le. Bang e hun set tong si thu. Laibu bawl ta bawl thei ni. Tua mi Malaysia bei kia le le bang cia zik nei nawn kha ding ei cia. Ka lungsim ka da meng khan kilo. Ka sam tam teng ka san sa sim. San sa. A pei ding ta thi teng ka sum le toi lian. Langkong tung cia teng tum cia. Tua pen ama le ei mu ngai nai kilkel lo. Amau RC ci le wa u ni o. A thu nget lai tau, hi ui hi nu. Tua mi lai ta kei ni ta tun. Aman, mau so nen tu kei kici le la. Om thei lo. Ni ko man ning ka nga la be. Ni ta lo ni ta. Ki ko man nai lo ang tai. Ei lo se le. Ei lo mang e. I kol in lo sawt dai khan gol te na zi na nei mang, pasal na nei mang siam ta te. Amau gol nga nu san te ki thei lo. Ei no se le, oh, dam ni ci no se. Man ke na kya ma ko te kya. Ki kop chot kya gol te tang pe kya le. Ei no se kya le. Cin nai kal lo. La kya video ma, ei na no se kya le. A kithuapi nu pen, nidang a ka bawra nu kha ko sia ta lo hi. Tua mi Malay pan ang tung ni cia, bawra nu khat cia, zu hawl ni na su, ka tai, ka zat la nu ki. Sia te kia ding cia. Laibu tawh, laibu bawl ding kong san se kon mat bong ding te bawl ang te ding. Ci kong hang a sum om lo. Ka tu sawm sagi tang lo om. Kei a lo ma ka puak ka koi. Nang la, tung sigi tam la zong buang ye. Ai mai na sum thu ni la. Ka mi teng to mai ci ma. Gam nang te kia ni ci. Ka la ke ma pong ten bawl, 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 ka ma pong ten la. No na thei pa lo ke cia. Na ci ang pe ta ta kha le cia. Bang e, zan khat. Nei ngai ma. Ei dawng ngam lo. Ka dan pen ka lungsim a, ei dawng ngam lo ni ci. Ang ngai nei ci ngai ci. Ka biang ei dap sit. Ei sit. Singapore pan a, ama Singapore a zui na. Phone lutlut, phone lutlut. Phone lutlut in kei. A sep ka buai tawh hi na, ka phone a. Ai, mau, mau, mau. Na kihong thei ta hi. Nitak lam ciang ama le ama te ci te hi. Aman message hong khak khak. Ken tua dai in ngaihsun, ken hong bang cia tua ci khawm ka ci. Thei lo in. Pasian a lungsim na lawng kei hiam hong khu veve. Hong khu ve, kei hong thuak zo lo kei ciang a. Ka thuak zo lo ciang a. Tua leh, bang. Kei zong, a tavuan a zak khak kik, message bang khak kik in. Tua hun ciang a, ka nasep, ka nasep laitak kong sep ciang kai lo. Tua pan a, hong ho laitak ta beh hi lei in a, beh hi a beh tak ciang a khaksa lian ei ciang lawm dan la te kuai lo ta. Tua pan a, kei sung pan a hehpihhuai sakna hong lut ta. Ama le ama an kipek in a, kei ciang sung ci dan. Dim cin a. Hong kan kuan lo ba ba le, a man hong gen lai. A pat pan gen leng bel sau lua ba. 2007, 2006 kha, June le kha khong hi ba ken Singapore ka tun pen. Tu pen ka hu hi lai a tung khin sa khat in a. Singapore la om veve mani khong lih lai in pai thei thei le cin hoih ding ve ni to ci. Tua teng pan a kipan ni na kei zong hanciam taka kan tette kiang ka passport ngen in a va pai thei. Ahi ka hung pen kei i lawm khat kei sang bel u zaw in a amau a na kingai ngei dan hi na. Kawlgam ka ngai. Nem, gua mung maw hoih phate ei ve lo, hoih phate ei ve. Tikin kin na tua pen kei zong Malaysia ka pai ciang a, gua mung tu bang liang a hoih. A mel mel mu nuam ing e ti, va pai phei na. Singapore ka kileh kei zong, a tu hong a ben lawm ngai nei, ngai nei maw. Hi na, i lawmpa dian tuat khol lo ve. I ngaknu cil ahi tawh i kamsiam dan teng tawh e. I kamsiam sak in a, message khong bat khak khak in tu pan a. Kong se ti, ong hi tawh tawh in a, tu ciang a dan ti, zuen pen, ong pawl huai ciang a, a kei guak numei a, a Malaysia ka om dih ciang a, lamin lauhuai hi, ti ong lau khawn kei ai ciang a kei zong. Ahi a zuen la, u, ti mai ni. Pu tua kai ciang a, i hi lawm ngai dang ten ci leng la amau hi lawm hi ma pai ci ni na. Kei zong deih tak a ngaihsun ni na, a kei guak pai leng la palik khong la maw kai ciam ci deih tak ngaihsun ni na. Ciang a khat vei le la, i ka lung ke zel, khat vei le la, a zuen deih zel kai ciang a tua dan a hi na. Kiho ci mai ni, kiho in a ong sam kik ciang a va pai kik a sam bang. Ka mai sai na san sak kheu. Na kisem deih phatak a na kisem. A sak ciang a kei zong la a zuen na u. Kingai la, kingai khin pian kai ciang va ka Singapore pan ka pai thei kik ciang a. Peuhmah diau mah ka a sam, a sam kho lo peuhmah thel tha lo mah. Hi na, a tu nang tawh kiteng liang pai keng cih di ciang lang hi thei nawn lo pai ciang. Pai, pai tua dan hi. Ka bang i lom lai, ka bang i lom lai. Kiten ma, kiten ma. Bang cia na khat. Kei na khat lo cia kei ong khol lo. Kha na khat. Ong khol lo en tua pan a kei. Kei bang dah nei lo. Zu khong a dawn dawn kei maw. Ken khong cia ama un lo kei cia ka gen ni lai. Ama lam a uang tektek lai tua. Tua pan a ama hong suaina pen bang hiam cih leh, hong sim lim a, kei kiphasak pa e. Kiphasak pa ka cih ciang, i pappap lo maw. I pappap. Ngial ngial in pa pa ama hong suai lo ta e. Numeite pen, i ngial ngial pian a le amau pen, hong hi pa, Tua ci pian nei ding, ong na pi et dan hong lam lo thei lo. Ai, papa ba lo lo ngai san, ong neu et ding mawk dan a. Kisa di ding ci mawk ei ve. A lawmpa thu, a lawmnu na sin ding. A lawmnu thu a lawmpan sin ding. A kisap lo, i sih dong mah, i sit ding dan hih tuak lai mawk ei ua, tua i tak ciang a. Kitel zo ngei lo mate. Kina le siam ding. Tua dan a open taka kigen tak ciang maw, i lungnuam e. Ei lawmnu lam zong nuam, ei zong nuam mate. Hi na, kan ciang lawm le gual teng zong gual ngawm ci. Tua a kikal lakah a hanthawnna pia pak hi ngei leh. Kong buah tawng bang hi a. A patna lam hi ciang hi ken kong pat kei le cia kong buah tawng bang hi ciang. Tua tangval lai bel kei zong kam siam mahmah. Nel daldal a pau hi na. Ka lawm nun tua nel daldal pen na um lua hi ciang. Nel daldal lua suak ding sai ka kitel uh ciang a. Nang hi bang ci ke. A tun khat bia ka gen mah bang a tun a dong a mi tawh kiho lo, kong kiho lo. Kam siam lua. Tua ci mah cia pau daldal mah bia no khat. A ne na pikpik ai. Tua ne pikpik pen a bang hiam ci ken. A bang hiam hi ding a cia kong kiho leng ai ci dia ci ka lung kham lua ai cia. La dong ngam khol lo. A khong na ke bang a ci. A na lo ka thei. Mi a khat ve ciang mi tawh na kiho ciang a kam a siam dangdang mah. Hong ci na tua ciang a, oh. Kingaih lai a kam siam teng pen tun ama lungsim sungah na lut kik daldal lai maw. Tua teng in a na ve hi lua hi zaw. In, ko kei bang lo. Kum cin khit pawl a lawm ngai pawl hi lo. Ka paina peuhpeuh a pen nungakte lawm pen. Hih pen hong tenpih ding hi cia lawm buai. Tua tangval note lawm a ngai uh a nga amau tenpih khol lo hi a gual lawm peuh a ngai uh le. Ei kum cin khit khawng cia lawm khawng kingai. Ei hong tenpih ding hi cin nungakte ka ngaihna le a lawm lua hi ngai. A tu dong a zu ka duh khol lo dan a. Zu duh khol lo ta cia mak ding a bang kideih lo ka pua hi mahmah. Ka duh deih ci ta le. A kho dang a bang kideih lo bang lak se yang thei lo ai cia. Upi ten deih ci ta bang deih. Ci dan. Ina tua dan ni na. Ka lawmnu zong pen. Ka kam phatna bilbel a. A kei zong tangval ham kha cin. Kei sang a ham zaw nin na ngai ci cia ka ngah hi lai sang ka. Tangval ham zaw na ngai hi cia. Lawi ham in zaw lo ngek dua ci dah na. Tua kei sang a ham zaw nin na ngai kei a tua te lak pan a ngai te hi se. Ka ken ngah hi lai lang de. Ci a kum cing na lo a bang a ngai a zu thawl bang a pia kum bang a piak lai hi. Ci da a upa luan na ngai hi na cia kei a kum tawm ciang ngai. Nungakte kum tawm khong lawm mah men ka ciang a kum tam bel a kum tam lawp luat lo ding, a kum tawm lawp luat lo ding nungakte pen. Lalam ciang a Numeite pen nau nei, nau a si uh luangluang ahih ciangin amau pasal sang tek baih zaw in a. Hun khat ciang pasalte uh lung kia zanzan in. Tua in ei sang a nau zaw pen nungakte tel luat khol lo ding maw. Tua dan hi, in, a tua la sa se da ding tua. A la tektek mah ci ve. A la pen zong khol lo, la dong mel kia. In, khat dei. A zu khamkham mahmah khat mah hi na. Kei sang a nau zaw khat in na ngai. In a nau zaw khat in ngai a cia tua nu, tua pa pen lunglut zaw pian a. A lunglut pian ciang a, ahi. A kei a ham zaw, ahi. Kei ngaih lai a zong a ham zaw nin ngai a kei tel ci leng, tun kei a tua ngai pa sang a ham zaw ci leng kei tel nawn lo ka ding ahi ciang cia. Ka lunghimawh ahi ve kei zong. A guitar la tum thei lo ka hi ciang a tua nidang lai a. Tua pau no te la kum cil lai a la te ka zang ngei khat om ahi ve kei zah thei tuan lo. Ka ngai aw pa la cih te ka lungsim suan suan a tum. Ka kei la ve in ka kei kham tu in ka kidoina ei a tangvan te i ua kong kikum te den na ai ciang. A tua khat ve. A tua a nuai lam a zong ciang kikhum ci le naupangte kei lo nang tua si ka kai si. Kai cia ka ngai aw pa la cih la ka sak lian le pen tua in pen. Tua kei sang a nau zo pa. A na zo bilbel a ma lungsim sungah na zo sak in tua cia kei nang na ngah hi lai zang. ဆွဲလဲလဲ၊ မုံပြောသလိုပဲပေါ့။ ကဲကြ၊ ဦးဇင်းကြတော့ အမ ပြောကောင်းလို့ ပြောမကောင်းဘူး။ ဖုန်းဆက်တယ်၊ ဟယ်လို ကြည့်တယ်။ ဦးဇင်း နေကောင်းလား။ ကောင်းတယ်။ အလုပ်သွားတယ် လက်ဆက်ပိုင်။ အမ ဆွဲလဲလို့။ Nuthawi a lawmpa si khat hoih se sawh peuhmah. Ngai ci taka ngai kei. A tua amah la inn tuan khin. Inn bel nei bel a tanu tawh. A tanu pen ngai liang a kici khat. A tua ka pu, ka nunote inn ah kei tung den kai sa. Amah zong ka nunote, ka nunote i mo hong suak ve. Ka nuno zong a ci kita mi na. A tuate i mo hi na, a wan zong tua ngai liang a ci a tuate khat ve na i ciang a. Amah zong pasal khat ve a nei khin sa cia kam siam zaw lai nong zaw zen. A len ta pa la ngawh thei cia ka lawmpa lawmpa zaw hi nga. Ka nih tawh buang a hai ve. Kei au zaw hing, kei man, kei tawh kiteng le hoih zaw ding. Nang au zaw na hiang kei zong ding. Peuh kitu thawthawk kei. Tua le ui khat nei. Bawng kai. Bawng kai, bawng kihu khat lei khat ci ciat a tua tung. Bawng kihu khat lei khat ci ciat in a, a bawng gamlak pan a lei ding hi na, a tua a gamlak ka tun ma ua, a ngat niangte ui lei kal ciat a lei kai lang lang. Ka lawmpa pa hu paw kha suak kik lel ni. Kha suak kik lel ni a, a ngat niangte in tung kik lel ni. A ui lel kik nuam hi ta. Ui lel kik nuam. A ngat niang nu ta kimu nuam lo. Tua sa dong a, mi ta nei sa khat tangval kua tangval mawi mi mek lai khat. Ka ngaihsut ciang tun pen ka ngaihsut ciang lamdang kisa mahmah. Na sa ing ci ve pa. Khat vei Kawlpi ah kimu ka zaw lai in a Kawlpi ah ka kimu ciang a ve amah tua. Tua kua le tua biakinn a mi omna pia gawp pa. Sia Thawng, Kua Thawng, Thawng Lian Thang lai kua. Thawng Dok Thang. Sia Thawng. AG, AG biak, AG pawl mah hi na. Galilee, AG. Galilee maw. Tua sia Thawng Dok Thang. Tua pa sawng sunga na om ai ve khat ve. Ko pi sa sat ke. Ko thei nawn lo. Amah tua cia ta na nei kik khin in a mel zong na kilamdang kai. A ko muh la bang hoih sa lua hi mah lo. Sam bang kai daudau ke. Ci la dong a. Khuakim khuapam pai bel nei gong gong bel kingai gong hi. Bang hi lai ding guai tun. Nu Lun nang pai dih ve. Nu a lung zan nuam peuh mai. Paka pi khat ya ci teng a man mai. Ani dih ve. Tong phai khong kan ko dih ve. Ci bang dan ci le.